Ukanti abanye abantu kwiindawo ezahlukeneyo zeli bebengena bephuma kobhaza-bhaza kunye nakwiindawo ezinodederhu lweevenkile bethenga ooni noni belungiselela olusuku lwangomso lwekrisimesi. Indawo enomtsalane nakubakhenkethi eKapa I-V-A Waterfront ibiphithizela ngeyona ndlela abantu bethenga izipho zekrisimesi ngomzuzu wokugqibela bebeqalathelana elowo nalowo ekumoya wekrisimesi. Ixesha lekrisimesi lixesha lezipho. Uninzi namhlanje beliqoshelisa amalungiselelo alo okuthengela abo basezintliziyweni izipho zekrisimesi. Abasebenzi ezivenkileni bebemanqadanqada benceda abathengi ngezipho abazithengileyo. I came in the waterfront at just before 9 o'clock and I started shopping, and then I'm like, you know what? Wrap my things for me. I won't have time to wrap it, so that's what I'm doing right now. Yeah, unfortunately I've been working and the weekends I've been chilling a bit, so last minute today, and hopefully I get everything and don't forget about anyone. Abanye bakholelwa kokuba izibhaji masingavulwa kakhulu ngeli xesha lonyaka. During Christmas, like, you're killing yourself. Yeah, we're spending a lot and then we don't think about January like the following year. We spend a lot without even thinking. Definitely less, eh? Definitely less. I think my parents, they gave me off this year. So like they said, don't spend so much. So yeah, just spending a lot less, yeah. Abanye bathi abakwazi ukuba bangayisebenzisi imali yabo ngexesha lekrisimesi. I don't know how you can spend less on Christmas because it just costs X amount of money. No matter, it's an insane roller coaster ride you go on. So although you think you're not going to, by the time you got to the end of the journey, you definitely have spent the same, I'm pretty sure. Imimo yakhe ibiphezulu bezelela uncumo nolonwabo.